Jeramban dari sini sampai ke situ berapa gorong-gorong panjang. Terus ndak kamu tu, oh, tolonglah. Aspal pule, ai, mantap. Pokoknye, kalu tadi tembus ke jalan Batu, itu paling kencang 3 kilo 8, 3,8 lah. Dan ini nak dihadapkan ke Jadi BPJS. Iya, bulan ini lah, bulan mau tanggal 15. Tanggal 15 ke Rabu ke Ini anduk siapa ya? Mantap. Oh, video. Jalan ini nak diaspal, nak dibuat jerambah. Jadi kamu-kamu tu, oh, tolonglah. Unta pehungkap ke rimba, licak duri kan ku titi. Anak beranak kan ku ambek, kan ku kile. Tangguk bubu jala kecek, kite nggulai anak pigek. Jadilah kehidupan dengan hidup di umah. Ada awan dari Lubai ke Merini, eh. Apa lah mana maksudnya? Dia kan masuk dalam laporan ini kan, isi kamu tadi nah, jerambahnya ada berapa yang untuk di daerah sini? Aunya lalu itu maksud aku tu. Ya kan? Jeramban dari sini sampai ke situ berapa gorong-gorong segala macam. Terus ndai aku naik sana langsung 20. Tadi digabung kan laporan kita tu. Nah, dia dari Lubai, dari wilayah Kecamatan Lubai. Ya, maksudnya Lubai induk kan desa ini. Dia di sana lo itulah pula. Lagi dirapat ke bersama yang lo kemarin waktu kita di Pasca Sarjana Unsri itu. Itu enggak disampaikan. Berarti kena kena ke sana pula. Oh ya, kak di Palembang gitu. Nemuin langsung Pak PJS itu. Nah, terus ya proposal yang untuk apa ya? Yang Pak Apri. Oh, nah, ya dulu. Tadi buat siapa kat tadi? Oh, itu. Yang bibit. Kader Madid. Laude ya? Oh, Laude ke sini. Laude mungkin ada repot. Berarti nang ada Pak Apri juga nih. Ui, ui, memang teman dia tadi. Kamu nak sawit? Nah, dulu. Ayo. Tapi juga, sawit juga. Ulak payu, kulu payu, nak ke mane payu? Oi ade, ribangku nggok dengar. Lemak payu, sare payu, nak mak mane payu? Oi ade,